Уе зӕртӕ хорз, ӕхсызгон мын у нӕ ног фембӕлд. Абон зынгонд уазджытӕ нӕм ис. Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг, скульптор Дзбойты Михал. Де зӕр хорз, Михал. Газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редактор, фыссӕг Хозиты Барис. Де зӕр хорз, Барис. Михал, зӕгъ-ма, ацы рӕстӕджы Дзӕуджыхъӕуы фӕзыны ног цыртдзӕвӕнтӕ. Ӕмӕ уыдон куыд фӕзынынц, чи сын дӕтты бар, стӕй ды куыд зындгонд скульптор дӕ, гыццыл ӕрмӕ дын дӕ куыстытӕ зонӕм, ӕмӕ дӕ рӕстӕджы куыд уыди, стӕй ныртӕккӕ куыд у, радзур мӕм. Се фарста раст ӕвӕрд у. Ӕртӕккӕ цӕгӕйдӕр хаттӕй-хатт фӕзыны ахӕмтӕ, кӕцы цы бон фӕзынди, уыцы бонӕй федтон. Уый размӕ йӕ кой дӕр никуы фехъуыстон. Чи йӕ кодта, конкурс ӕй кодтой, йӕ куыдӕй йӕ кодтой, афтӕ сцӕттӕ кӕны кӕйдӕрты руаджы, кӕйдӕрты ныхас ӕрцӕуы, мӕ та фӕзыны куыст. Мӕ адӕм алы хатт дӕр нӕ райсынц йӕхимӕ. Ахӕмтӕ горӕтты бирӕ ис. Дзырддаг чи ссис, ахӕмтӕ. Мӕ цӕмӕн афтӕ рауайы? Раздӕр-иу куыд уыдис? Йе зӕгъӕм хуымӕтӕджы ныхас. Йе дӕ мӕ куыстытӕй иу ӕрхӕссон дӕнцӕгӕн. Куыдӕй фӕзындис цыртдзӕвӕн университеты? Уый ныхмӕ нӕй ницы зӕгъӕн, уымӕн ӕмӕ раст фӕзындис, куыдӕй ома. 30 азы куы уыдис Уӕлахизы бӕрӕгбон, это 75 год, уӕд уыдис равдыст, ӕмӕ мӕнӕн уый куыст. Уыцы куыст бацыдис университеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ мын загътой, хей ма ныстыдӕр скӕ ӕмӕ йӕ мах сырдтӕ ма нысвӕрӕм. Чи амардис, чи фӕсӕфти хӕсты студенттӕй, ахуыргӕнджытӕй уыдонӕн. Ӕмӕ ныхас афтӕ рауадис, ӕмӕ мӕнӕн иу фигурӕ уыдис. Мӕ афтӕ нӕ ныхасы рӕстӕджы рантыстис мӕнӕ бирӕ фигурӕтӕ кӕм ахӕм. То есть афтӕ рауадис, ӕмӕ уыцы памятник рантыстис адӕм кӕй уыдтой, раздӕр кӕй федтой, уый руаджы. Ныр та размӕ та фӕзындис памятник цыртдзӕвӕн. Чи йӕ скодта заказ, чи йӕм кастис, уыдӕттӕ бӕрӕг не сты. Уый раст нӕу, стӕй хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны, адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы. Стӕй афтӕ никуы рауадис, ӕмӕ афтӕ фӕзындис куыст, ӕмӕ адӕм бауарзтой, ахӕм дзы нӕма уыдис. Зӕгъ-ма, Барис, дӕумӕ та куыд кӕсы? Ӕз 10 азы аивӕдты факультеты фӕкуыстон, ирон факультеты размӕ. Хорз адӕмимӕ 10 азы декан уыдтӕ, нӕ? Да. Аивӕдты факультеты, стӕй та уыд ирон филологи. О, стӕй афӕдз дыууӕ хатты цыдыстӕм Мӕскуымӕ, уым уыдис УМО, учебно-медицинское объединение-мӕ, уым стыр нывгӕнджытимӕ, актертимӕ, режиссертимӕ ӕмбӕлдтӕн, ӕмӕ аивадмӕ уый мӕн тынг фӕхӕстӕгдӕр кодта. Ӕмӕ Бедырбурхы дӕр, стӕй Мӕскуыйы дӕр стыр адӕмӕй куыд хъуыстон, уымӕ гӕсгӕ алцыдӕр хъуамӕ лыггонд цӕуа конкурсы бындурыл. Уыцы конкурсы ӕрӕмбырд сты бирӕ адӕм. Мӕ иууылдӕр сӕ хъуыдытӕ загътой. Ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ бирӕ йеддӕмӕ вӕййы макеттӕ ӕмӕ дзы хъуамӕ иу равзарой, сӕ тӕккӕ хуыздӕр чи у, уый. Уӕдӕ Уӕрӕсейы закъӕттӕ куыд амонынц, уымӕ гӕсгӕ дӕр алцыдӕр арӕзт хъуамӕ цӕуа тендеры бындурыл. Ома иу адӕймаг йӕ хӕстӕджы фӕрцы кӕнӕ хцайы фӕрцы хъуамӕ ма вӕра йӕ цыртдзӕвӕнтӕ, нӕ, фӕлӕ конкурсы бындурыл ӕмӕ мӕнӕ ныр куы байхъусай, уӕд бирӕ цыртдзӕвӕнты тыххӕй хъаст кӕнынц адӕм, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, былысчъилтӕ сыл кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Хёй сӕ автортӕн дӕр кад нӕу. Уый у худинаг. Мӕ уымӕ гӕсгӕ нывгӕнджыты сӕхи бар ныууадзын хъӕуы, цӕмӕй конкурсы бындурыл ӕвзарой цыртдзӕвӕн, мӕ дзы уӕд рӕдыд нӕ уыдзӕни. Уыцы конкурсмӕ ӕрхонӕн и суанг Мӕскуыйӕ дӕр, Бетъырбухӕй дӕр, ӕндӕр горӕттӕй дӕр зындгонд адӕмы. Уыдон ныр та афтӕ у, хца кӕмӕ ис, нӕ уый йӕ бон сӕвӕрын у, нӕ уыцы цыртдзӕвӕн. Уый цӕгдӕр раст нӕу. Ныр та мӕ фӕнды бафӕрсын мӕнӕ уынгты нӕмтты. Зӕгъӕм, нӕй Дзӕуджыхъӕуы Хъантемыраты Ирбегы номыл уынг. Уӕрӕсейы адӕмон артист уыди. Ирӕттӕй фондз йеддӕмӕ нӕ уыдысты. Адырхаты Светланӕ, Дудараты Вероникӕ, Тӕбӕхсӕуты Бало, Саламты Къола ӕмӕ Хъантемыраты Ирбег. Ма кӕд ис Балойы номыл уынг, уӕд цӕуылнӕ хъуамӕ Дзӕуджыхъӕуы та уынг Къолайы номыл Саламты? Уӕд цӕуылнӕ хъуамӕ Ирбег Хъантемыраты? Йӕ номыл уынг. Ома, дам, ис уынг йӕ фыды номыл, мӕ уый фаг у, уый раст нӕу. Топонимикон къамисмӕ нӕ хӕссут ницы, кусут дзы, вӕййут, зӕгъут ма мын. Цас уынгтӕй керамический проезд, кирпичный проезд, дуне уынгтӕ, аив сын сӕ нӕмттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирбег Айтмарза уый аккаг у. Ирбег каг цирчы артист нӕ уыди, фӕлӕ ма мӕнӕ Стыр Цӕдис куы уыди, уӕд фондз хатты чемпион уыди, фӕд-фӕдыл фондз хатты чемпион уыди конный спорты мидӕг, фондз хатты. Ӕмӕ сгуыхт, сгуыхт мастер нӕ уыдис Советон Цӕдис, фӕлӕ уыди дунеон къласы спорты мастер. Уый дӕр лӕвӕрдтой йӕ ӕрмӕстдӕр Европӕйы чемпион чи сси, ахӕмтӕн. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, абон йӕ уыцы цау хынцгӕйӕ, ома фондзханты чемпион кӕй уыди, уый нымайгӕйӕ хъуамӕ культурӕйы министрады фарс, фарсмӕ ӕрбалӕууой спорты министрад дӕр. Мӕ уыцы дыууӕ ведомствойы хъуамӕ бахӕссой фӕндон, цӕмӕй хёсы рӕдыд сраст кӕной хёй тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ тынг бирӕ арӕзтад цӕуы мӕнӕ фӕсгорӕты, горӕтгӕрон, горӕт, горӕты кӕроны дӕр. Мӕ йом иу ног уынгӕн лӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд уый рӕдыд нӕ уыдзӕни. Михал, ды куыд зӕгъыс? Уый раст у, ай-хай. Ӕнӕмӕнг хъӕуы хъуамӕ адӕм зоной сӕ раззагдӕрты, сӕ номдзыддӕрты. Уым дыууӕ ныхасы бынат нӕй. Уый ӕнӕмӕнг кӕнгӕ у. Раст уый. Фӕлӕ ма мӕнӕ иу хъуыдиат зӕгъ, хъуыддаг ма зӕгъон. Мӕнӕ Къостайы хӕдзар, Къостайы хӕдзар, мах дугы дӕр фыстой, газетты дӕр фыстой. Ӕмӕ иу рӕстӕджы уыцы фыстытӕм гӕсгӕ цыдӕр эскиз скодтон, ме бахастон, кӕдӕм хъуыд иуырдӕм. Ӕмӕ мын райдыдтой, уым ахӕм уынаффӕ хъӕуы, иннӕ хъӕуы, ме ныхӕсты бын фӕкодтой ӕмӕ хъуыддагӕй ницы сырӕзтис. Иу ныхасӕй тынгдӕр куы цӕстӕнгас нывгӕнджыты хъуыдымӕ, архитекторы хъуыдымӕ, уӕд растдӕр уаид хъуыддаг. Фӕлӕ ӕртӕккӕ газетты кӕсын ӕмӕ тагъд рӕстӕджы майы агъоммӕ, фарӕстӕм майы агъоммӕ фӕзындзӕнис стыр комплекс, мемориальный комплекс, уым ӕнӕхъӕн список большой и так далее. Цы хуызӕн у, куыд у, уый ӕз нӕ зонын. Ӕз та дӕн скульпторты секцийы сӕрдар. Мах нӕ заседание ахӕм уынаффӕ бакодтам. Куы мӕм ӕрбацӕуа исчи, мӕнӕ ма мын доскашка мемориальный, уӕд дӕхи хъуыддаг у. Фӕлӕ республикӕмӕ чи хауы, ахӕм куыст хъуамӕ нывгӕнӕг йӕхӕдӕг ма райдайа ӕнӕ конкурсӕй. Ахӕм уынаффӕ нӕм ис. Ныр ӕз хъусын, ӕмӕ тагъд рацӕудзӕнис, разындзӕнис цыртдзӕвӕн Аллея Славы кӕмдӕр афтӕ. Ӕмӕ цы хуызӕн уыдзӕн, куыд уыдзӕн газетты кӕсын, ӕз та йӕ уынгӕ дӕр никуы фӕкодтон. Ме куыд нӕ хъуамӕ феон. Мӕ чи вӕры уыцы цыртдзӕвӕн? Йӕ кой дӕр нӕ кӕнынц. Мӕнӕ тагъд рӕстӕджы заседание скӕндзӕн, ӕмӕ исты уынаффӕ ахӕмӕн арфӕ кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕфхӕрын хъӕуы. Цӕмӕн де мбӕлтты фӕсаууонты размӕ хсайы фӕдыл цӕуы цард, уый райсом иннӕ бон бирӕ азты лӕудзӕнис ӕмӕ хъуамӕ дӕ ном кадджын уа. Уый стыр диссаг бӕллӕх у. Ӕмӕ конкурс, уӕдӕ Борис тынг раст загъта, ӕнӕ конкурсӕй хъуамӕ ахӕм стыр куыст ма фӕзына, макуы. Уымӕн ӕмӕ хорзӕй ӕнхъӕл ма ут. Ӕнӕ конкурсӕй бынтон хорз никуы уыдзӕн. Уый никуы вӕййы. Аким, мӕнӕ йӕ автор чи уа, уымӕн дӕр уый пайда уыдзӕни, пайда. О, амбылдта зӕгъ. Уымӕн ӕмӕ иу адӕймаг ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ не рцахсы. Ӕмӕ де мкуысты куы рбакӕнай, кӕнӕ конкурсы уӕнгтӕ мемӕ алырдыгӕй куы ркӕстытӕ кӕной, мӕ фиппаинӕгтӕ куы скӕной, нӕ, уӕд уый пайда у. Мӕнӕ йӕ дӕхӕдӕг зоныс, зындгонд режиссер дӕ, спектакльтӕ сӕвӕрыс, нӕ? Ӕмӕ уым сдача вӕййы, ома генералон репетици. Алкӕмӕн дӕр дзы вӕййы. Ӕмӕ уый куы нӕ уыдаид, уӕд ӕй не рхъуыды кодтаиккой. Ӕмӕ йӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ не мбарынц, уымӕн ӕмӕ сӕхицӕн дӕр пайда у. Уымӕн ӕмӕ узӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд ӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссӕн нӕй. Ис ӕм, цалынмӕ йын ӕм асывӕрай, уӕдмӕ. Хуымӕтӕджы хабар. Сӕхирдӕм хорз хъуыды кӕнынц. Нӕ ныхас гыццыл куы фӕхъӕлдзӕгдӕр кӕниккам. Барис, Дӕуӕн дӕ куыст дӕ рӕстӕг хӕры, фысгӕ исты кӕныс, куыд фыссӕг, афтӕ? Фыццаджыдӕр зӕгъынмӕ хъавын, ӕз рӕстдзинадмӕ ӕрбацыдтӕн куыд патриот, афтӕ. Мӕ иннӕ куыст дӕр, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, ӕвзӕр куыст нӕ уыди. Фӕлӕ абон журналистты хистӕр фӕлтӕр ацыдысты, сӕ иу къорд у рынчын, иннӕтӕн сӕ бон кусын нӕу. Мӕ цӕйнӕфӕлтау фынтӕс азы фӕстӕ дзурай, еуӕд ёрдӕм куы бацыдаин, зӕгъгӕ, мӕ бон, мӕ бон суй куы бакодтаин, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бацыдтӕн ӕмӕ цы уавӕр баййӕфтон, уый хуыздӕр хъуаг у. Фауыр хӕссӕн нӕй, фӕлӕ ӕртӕккӕ ахӕм дуг у, мӕ фӕлтӕртӕ ивыны дуг ӕрцыдис. Ӕрцыдис, нӕ? Мӕ стыр бузныг зӕгъынмӕ хъавын нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн, уымӕн ӕмӕ дыууӕ курсы райсын кодта йӕхи куыстуаты ныхца фиды афтӕмӕй. Мӕ фӕйнӕ фондз алы курсы дӕр ахуыр кӕны ирон журналистикӕйы. Мӕ, зӕгъӕм, дыууӕ-ӕртӕ азмӕ куы рацуа, дипломтӕ райсдзысты ӕмӕ ӕрдзон хуызы рӕстдзинадмӕ кӕнӕ ӕндӕр ирон журналмӕ бацӕудзысты мӕ се ххуысы хай уым кӕндзысты. Ӕмӕ ма кӕд ноджыдӕр ахӕм къордтӕ райсой, уый фӕстӕ дӕр, уӕд уый у диссаджы хорз хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ дзурынӕй хъуыддагмӕ рахизын тынг зын у. Мах та дзурын бирӕ архайгӕ тынг кӕнӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах афтӕ баныхас кодтам нӕ коллективы мидӕг ӕмӕ алчидӕр йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕны. Ис редактор, ис йӕ хӕдивӕг, бӕрнон секретар, уый фӕстӕ культурӕйы хайад, патриотон хъомылады хайад, хистӕр сӕрмагонд журналисттӕ ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр мах скодтам йӕ хӕстӕ. Инструкцитӕ хуыйнынц, нӕ? Цы, цы кусгӕ йын у, цы бартӕ йӕм дзы ис, ӕмӕ мӕ цы хъуыддӕгтӕ хъуамӕ хӕст кӕна йӕ хӕстӕ, уыдон дӕр сты бӕлвырд, ӕмӕ сӕ алы адӕймаг дӕр бакасти, йӕ къух цы рфыста, ӕмӕ ныр афтӕмӕй иунӕйаг тыхӕй архайӕм. Мӕнӕ хӕрзрӕджы рацыди дыууын фӕндзӕм минон, фондз ӕмӕ ссӕдз мины рацыди йӕ фыццаг номырӕй. Ме кадджын уавӕр сбӕрӕг кодтам, арфӕ нын ракодтой нӕ хицауад дӕр. Мӕнӕ хӕрзрӕджы газетыл схӕсти нӕуӕдз авд азы, бирӕ нал хъӕуы сӕдӕазмӕ дӕр. Сӕдӕазмӕ. Сӕдӕазмӕ дӕр. Ма архайдзыстӕм, цӕмӕй Ӕртазмӕ йӕм хъӕуы. Ӕртазы. Мӕ цӕмӕй ног тугӕй ног тугимӕ бахӕццӕ уӕм, уымӕн ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ афтӕ араза йӕ куыст, цӕмӕй иу фӕлтӕрӕй иу фӕлтӕры хсӕн дӕс азӕй фылдӕр ма уа. Зӕгъӕм, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, артистыл дӕс ӕмӕ ссӕдз азы куы цӕуа, уӕд иннӕуыл та хъуамӕ суа 40, фӕндзай, 60, ӕвдай, стай ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ иу артистыл дӕс ӕмӕ ссӕдз азы куы цӕуа, иннӕуыл та ӕвдай, уӕд спектакль сӕвӕрӕн нӕй. Ер махмӕ дӕр афтӕ у. Фӕлтӕртӕй хъуамӕ уой. Фӕлтӕртӕй, фӕлтӕртӕй. Цӕмӕй фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ фӕлтӕрддзинад цӕуа. Йӕ тираж цас у рӕстдзинад? 5 мины. 5 мины. 5 мины. Бирӕ дӕ уый. 10 азы размӕ та цас тираж? 10 азы размӕ фылдӕр уыди, авдӕй 10 минмӕ хӕццӕ кодта, фӕлӕ уӕд йӕ аргъ 10 хатты къаддӕр уыдис. Ӕрӕджы дӕр ма кодта 1000 сомы, ныр ӕй скодтой 2000. Уый у тынг бирӕ, тынг бирӕ, уымӕн ӕмӕ 2000 афӕдзмӕ, нӕ? О. Мӕ бар дӕ ис афӕдзырдӕг разӕй мӕ Тынг, уый тынг зынаргъ у, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Почта Россия чи у, уый значит, паддзахадон организаци нал у, фӕлӕ у частный организаци, мӕ сӕ куыдфӕнды афтӕ кӕнынц. Стӕй сын банк дӕр ис. Банк дӕр сын ис, мӕ хынджылӕг кӕнынц, уымӕн ӕмӕ ӕз ам дзы дӕр минӕвӕрттӕ уыди, мӕ сын загътон, тираж цас фылдӕр цӕуа, уыйбӕрц уӕ ныхас фылдӕр уыдзӕн сымахӕн дӕр, ме гӕр ма зынаргъ кӕнут, гӕххӕтт дӕр нӕхи ку, краскӕ дӕр нӕхи ку, цы хабар, цы рцыди, чердӕм фӕдис Елбыздыхъойы загъдау. Ӕвӕццӕгӕн ма Ленин раст афтӕ куы загъта, ома почтамӕ телеграф хъуамӕ паддзахамӕ хауой, нӕ? Да, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ рахъуыды кӕ, райсом газет куы нӕ рацӕуа, уӕд куыд уыдзӕни? Ер мӕнӕ горӕты мидӕг киосктӕ уыдис, киосктӕ, нӕ? Мӕ уыцы киоскы 500 йеддӕмӕ нӕ кодта. Мӕ ацу мӕнӕ зӕронд цӕрджытӕ чи сты, уыдонӕн уый тынг ӕхсызгон уыди, уымӕн ӕмӕ сӕ рӕстдзинад кӕсын фӕнды, фӕлӕ сӕм 2000 нӕ фаг кӕны, уымӕн ӕмӕ пенси бирӕ нӕу, стӕй хъалонтӕ та сты тынг бӕрзондмӕ, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ йодон дӕр хицӕн лӕджы къухтӕм радтой, Бадри Гӕззатӕй, ӕмӕ киосктӕ нал баззад горӕты мидӕг. Цы сӕ фӕкодтой, бӕрӕг нӕй. Мӕнӕ ма алы бон дзурынц, хъаст кӕнынц, уыцы киосктӕ цы фесты. Мӕ уыцы киосктӕ та, зӕгъӕм, стыр хӕдзар, 300 хӕдзар, нӕ мӕ дзы сӕдӕгай адӕймӕгтӕ уым рафыстой. Мӕ сын уыдис мины ӕрдӕгӕй къаддӕр. Уымӕн ӕмӕ 500 сом бафид, мӕ райсомӕй рацу мӕ киоскы райс. Ер цӕмӕй киоскӕй цас рӕстӕг и хӕдзармӕ, ёрдӕмӕ ёрдӕм бахӕсса почтальон, мӕ йӕм бафтыдтой мины мӕрдӕг мӕ 2000 сси. Ӕрӕджы ма 1000 сом уыди. Стӕй ма ахӕм хабар дӕр уыди, мӕ иу раздӕр редактор чи уыди, уый уыди обкомы бюройы уӕнг. Бирӕ вице-премьертӕ нӕ уыдысты бюройы уӕнг. Мӕ иу цы районмӕ ныццыди, уым-иу райкомы хицау тӕрсгӕ-ризгӕ йӕ фӕдыл разбас кодта ӕмӕ рафыссын кӕнын ӕнцон уыди. Стӕй газет уыди аслам, ӕртӕ капеччы йеддӕмӕ нӕ кодта. Ӕртӕ соммӕ 12 капеччы та уыди рафыссын аргъ. Ой, ацы цард кӕд фӕхуыздӕр уыдзӕни, Хуыцау йӕ зонӕг. Базарадон ахастдзинӕдтӕ стыр фыдбылыз ӕрхастой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хицауон зӕгъ, чи дӕ сӕвӕрдта сӕйраг редакторӕй, дӕ де нкъарӕнтӕ, дӕ хъуыдытӕ. Уымӕн гӕнӕн нӕй, афтӕ ныууадзӕн нӕй. Михал, зӕгъ-ма уӕдӕ, мӕнӕ фӕсарӕнтӕй исчи куы ссӕуы Ирыстонмӕ, ме мбӕлттӕй дӕр, уӕд сын ӕз дӕ куыстытӕ равдисын. Нӕ, ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ердӕм ахӕм бар ис дӕ иу куыст равдисын, мӕ уый кӕцы уыдзӕнис? Иу куыст. Кӕй скодтой, уыдонӕй? Уыдонӕй иу. Адӕмы зӕрдӕмӕ тынгдӕр чи кӕцы бацыдис, уый ӕвӕццӕгӕн Фсати. Ӕмӕ Ӕз дӕр сӕм Фсати. Фсати та афтӕ рауадис, ӕмӕ кӕм ӕвӕрд у, уый оползневая земля зӕгъгӕ хуыйны. Нӕ? Ӕмӕ къӕвдаты рӕстӕджы рызгъӕлы йӕ кӕрон. Афтӕ афтӕ ӕмӕ Фсати куы сӕвӕрдтам, уӕдӕй нырмӕ рацыдис 42 азы. Мӕ уыцы рӕстӕгмӕ 6 метры фалдӕр уыдис, афтӕ ныр бахӕццӕ ис мӕ плитмӕ. Мӕ афтӕ былыхъӕл уже архаумӕ йӕ бирӕ нал хъӕуы. Ӕмӕ уый тыххӕй ныхас цас ӕмӕ цас цӕуы, Ӕмӕ азы архайдзыстӕм, архайдзыстӕм. Но уыцы ныхас цӕуы дыууӕ азӕй фылдӕр рӕстӕджы. Ӕмӕ архайдзыстӕм, архайдзыстӕм, зӕгъы. Ныр та уый бон дӕр писмо барвыстой. Уымӕ хъӕуы ахӕм ӕхцатӕ, будем искать. Ӕмӕ цалынмӕ уыдон Ӕхцатӕ дӕуӕй агурынц, уыцы хцатӕ. Ӕмӕ будем искать, зӕгъы. Ӕмӕ цалынмӕ уыдон ныхӕстӕ кӕной, уалынмӕ иу ахӕм ӕрхаудзӕнис. Науи та, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы куыст ӕз ӕй кӕй скодтой, уый тыххӕй нӕ цӕуы ныхас. Фӕлӕ уый Афтӕ рауадис ӕмӕ академийы уыди конкурс на тему экологии. Ӕмӕ дзы Фсатийы сурӕты бафиппайдтон ӕмӕ йӕ сырдты куыд хъахъхъӕны, алкӕмӕн дзы дзӕгъӕл радӕтт-бадӕтт нӕ кӕны, фӕлӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ йӕ уыцы куыст академийы конкурсы уым та студенттӕ кӕуылты сты, сӕ мӕ уыцы куыстыты хсӕн ӕрцахста фыццаг бынат. Мӕн кой уый тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ афтӕ уыдис. Стӕй уартӕ Лейпцигы йӕ къам равдыстой. Нӕ сыд фӕбӕззыдис, ӕвӕццӕгӕн, фӕрӕстмӕ ис. Ӕмӕ ныр афтӕ ӕрхауынмӕ йӕ бирӕ нал хъӕуы, ӕмӕ йӕм афтӕ ныхасы бынӕй фӕкӕнынц, хъуыддагӕй та не ссӕуы. Ныр та, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз ӕй нал зӕгъын, фӕлӕ адӕм зӕгъынц. Уыцы куыст адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы тынгдӕр. Уый равдисид. Кӕд нӕ мыййаг исчи кӕсы мӕнӕ цыртдзӕвӕнты хъахъхъӕнын къамисӕй, нӕ? Уыдоны кой нӕ кӕныс? Уыдоны зӕгъыс? Уыдон дӕр ахӕм гӕххӕтт ӕрбарвыстой. Ӕхца афтӕ кӕцӕйдӕр хъуыддаг кӕд уа Мӕнӕ Бетъырбух куы ахуыр кодтон, уӕд Исаковский собор бынмӕ цӕуын райдыдта. Уӕззау нӕу, сыгъдӕг дуры конд нӕу мӕ бынмӕ. Ӕмӕ иу архитектор ӕрбацыдис, мӕ йӕ дӕр бахаста проект «Как избавить памятник». Ӕмӕ бавдӕлдысты мӕ йын йӕ быны скодтой бетонную подушку по периметру, йӕ алыварс. Мӕ храмджи уый бынмӕ нал цӕуы. Ӕрлӕууыд. Ӕрлӕууыд йӕ цыд, нӕ? Йе ацы ран дӕр хъуамӕ аразджытӕ ӕхцайы кой размӕ хъуамӕ скӕниккой къамис. Мӕ уыцы куысты алыварс зӕхх дзӕбӕх сбӕрӕг кӕной, нӕ? Ӕмӕ дзы бирӕ хца дӕр нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ йын йӕ алыварс бакӕнын хъӕуы свайтӕ. Мӕнӕ северы куыд кӕнынц, нӕ? Фӕлмӕн зӕххы свайтӕй. Уӕртӕ радио кӕм уыдис, уым хӕдзар арӕзтой. Ме сфедтон, ссӕдзгай метртӕ дзы ныкъуырдтой бынӕй. Мӕ хӕдзар уым лӕууы, мӕ йын мур дӕр ницы у. Гер ацы цыртдзӕвӕн дӕр йӕ алыварс бетонӕй конд свайтӕ ныкъуырын хъӕуы. Мӕ уый фӕстӕ уыцы свайтӕ кӕрӕдзимӕ баиу кӕнын хъӕуы, мӕ цыртдзӕвӕнӕн скӕнын хъӕуы йӕ ахӕм подушкӕ бетонная. Ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Ӕмӕ уым мӕнӕ скульптор Дзбойты Михал хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны, уыдон хъуамӕ иннӕтӕ скӕной. О, уыдон сты реставратортӕ, реставратортӕ. Мӕ Миша дӕр уыцы къамисы куы ауад, ын ницы уыдзӕни. Ӕмӕ ёмӕн уыйбӕрц хца дӕр нӕ хъӕуы. Нӕ фехъуыстай мӕнӕ? Мӕнӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ кӕм кӕнынц, ём саразӕн кӕнӕн ис ёсы свайтӕ, нӕ? 10 метр дӕр дзы фаг уымӕн ӕмӕ афтӕ уӕззау нӕу цыртдзӕвӕн. Мӕ йын сӕ афтӕ алыварс в шахматном порядке ныкъуыр, стӕй уыдон кӕрӕдзиуыл баныхас ӕмӕ йын йӕ быны та скӕн подушка бетонная. Все, ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Кӕд нӕм йӕ хъусынц, лӕвар ӕххуыс ын бакодта Барис, мӕ фӕкӕсут цыртдзӕвӕнмӕ, уымӕн мӕ уый Ирыстонӕн тынг кадджын цыртдзӕвӕн у йӕ историмӕ гӕсгӕ дӕр. Ацы равдыст у мӕ рӕстӕг, нӕ? Ӕмӕ уын ӕз дӕр дӕттын рӕстӕг. Цы ма у фӕнды зӕгъын, о зӕрдыйы цы ис? Михал, ды уал зӕгъ. О. Дӕумӕ бирӕ хабӕрттӕ вӕййы. Хъусгӕ дӕм куы кӕниккой бӕргӕ. Да, уый стыр диссаг у. Йӕ рӕстӕджы мӕ Армазы Галазӕ дӕр-иу уыдис. Хицауадӕй дзы чи нӕ Армазы, ахӕм нӕй. Засохов дӕр дзы уыдис. Хицауад бирӕ-бирӕ. Ныр мӕнмӕ дунейы алы хуызы проекттӕ, мӕ сӕ кӕмӕ равдисыс, о, тынг хорз уаид, бӕргӕ афтӕ кӕнын хъӕуы. Мӕ цалдӕр хатты писмо дӕр ныффыстон, курдиат. Ӕркӕсӕм ма сӕм, зӕгъы. Ӕмӕ дыууӕ азӕй фылдӕр кӕны хуыдта. Стыр диссаг у нывгӕнджыты цӕдис нӕ хицауады хӕдзарӕй километр дӕр нӕу, кӕцӕй у километр, афтӕ хӕрзхӕстӕг у. Уӕд дӕ фӕндаг кӕуылты ракӕс, сау диссаг у, ӕрбацу ӕрбакӕс, кӕд сызгъӕринтӕ ракалынмӕ хъавын, уӕд та зӕгъы. Ӕмӕ фӕндтӕ бирӕ, фӕлӕ сын афтӕ, о, ӕмӕ кӕнгӕ нӕй, зӕгъгӕ, хицауӕй уӕд та ныхасӕй фӕвӕййы. Айфыццаг та мын мӕнӕ Андреевы куы уыдис юбилей, уӕд хицау мыл фембӕлдис ӕмӕ мын уый мӕм йӕхӕдӕг сдзырдта. Дӕ куысты дын федтон, равдысты, я в восторге, я восхищен. Мы бахатыр кӕ, гайтымӕ ӕрдӕм баздысты, фӕлӕ дӕу восхищение ам уыйас диссаг нӕу, бахӕс мын кӕм иу саразӕм, адӕмӕй равдисӕм. О, будем стараться, на этом стараемся. Мӕ ахӕм фӕндис ӕмӕ куы фӕуаид исчи хицауадӕй, фыццаг лӕгтӕй, ха, чи фӕндӕр фод. Фӕлӕ хабар сӕ креслотӕм баст сты, висы. Ӕмӕ ӕрбацу фен, кӕд бӕззынц, уӕд сӕм ӕркӕсӕм ӕмӕ сӕ исты скӕнӕм, адӕмы ныхмӕ рауадзӕм. Мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ знон сывӕллон нал дӕн. Ӕмӕ йӕ зонын, стӕй йӕ кӕмӕты равдисын, ма ӕнзон ме мбӕлттӕм, уыдон дӕр ацы нымайынц хорзыл. Ӕмӕ йӕ скӕнӕм, скӕнӕм. Ӕз мӕ дӕ Джанайты Азанбекы цард мӕ цӕсты тынг дзӕбӕх уайы. Мӕ хеуыстӕ афтӕ дзы сӕ цӕстысындз федтой. Афтӕ мӕнӕ знаджы каст кодтой. Афтӕмӕй та уый кӕуылты нӕ уыди, нӕ? Сӕдӕсыл раздӕр. Ныр чингуытӕ уадзынц, гений дӕр хонӕм, ал дӕр хонӕм, фӕлӕ цас Ӕвӕццӕгӕн ма амӕлын хъӕуы, нӕ Ирыстоны цӕвӕны дӕ ном ногӕй ссарой. Азӕй уыдтон мӕхӕдӕг, стӕй мӕ бон цас йас хуыздӕр кодтон, куыд кӕстӕр, афтӕ. Ӕмӕ ӕз уыдтон, цас зынтӕ взары уый. Нӕ уый та хуымӕтӕджы хабар. Искӕмӕн бабар кӕ. А ну-ка йӕ фӕндтӕ цӕмӕй рӕзой, уый тыххӕй ӕххуыс кӕ, зӕгъгӕ. Хуымӕтӕджы хабар. Уый диссаг у. Ӕмӕ йӕ хаттӕй-хатт цыма уыцы уавӕры бахаудтӕн ӕз дӕр афтӕ. Йе мӕм ис хъуыдытӕ, ӕмӕ сӕ ӕркӕсӕг, лӕмбынӕг ӕркӕсӕг ӕмӕ зӕгъы, мӕнӕй хъӕуы цард рауадзын, зӕгъгӕ. Зиан не рхӕсдзӕн Ирыстонӕн. Зоннӕй федтон дын дӕ куыстытӕ, дӕ хӕдзары сты мӕ дзы хӕдзары фӕзилӕн дӕр нӕй. Иууылдӕр гом сты. Ӕрмадзы, ӕрмадзы. Ӕрмадзы. Барис, ӕз ӕй зӕгъон дӕн, афӕдзӕн йӕ дыккаг хай цӕудзӕнис, мӕ мӕнӕ газет Рӕстдзинад рафыссут. Иронау хъуыды кӕнӕм, иронау дзурӕм, кӕсӕм иронау. Дӕ мадӕлон взаг афтӕ фсӕрмы кӕн. Бузныг. Диссаг у. Аким, ӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ уыдыстӕм Махачкалайы. Мӕ уыцы ран уыдис ӕмбырд ӕппӕт разамонджытӕн Цӕгат Кавказы федералон округӕн, стӕй журналисттӕн, сӕйраг редактортӕн. Мӕ уыцы ран Ирыстонӕй стырдӕр делегаци никӕм уыдис. Ӕмӕ уым сӕйраг редактортимӕ ныхас кодтон ӕмӕ сӕ фарстон, уӕ газет цал хатты цӕуы? Дыууӕ хатты. Фондз хатты Рӕстдзинад йеддӕмӕ иу газет дӕр нӕ цӕуы. Стӕй мах газетӕ йеддӕмӕ 5000 экземпляры никӕмӕн у. Иннӕтӕ цӕуынц дыууӕ хатты къуыри, ӕмӕ 2-3 мины, авайраг газет цӕуы 4 мины, иннӕтӕ иууылдӕр 2-3 мины мӕрдӕг афтӕ. Уымӕн ӕмӕ алы ран дӕр, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг хорз нӕу. Кризисы быны куы цӕрай, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хабӕрттӕ бирӕ не сты. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мах газет дыууӕртӕ хатты куы цӕуид, тираж уаид 10 000. Фӕлӕ махӕн та ӕрвылбон газет у, уымӕ гӕсгӕ тираж уымӕй уӕлдӕр нӕ хизы. Фӕлӕ мӕ цӕмӕдӕр гӕр нӕ уырны, мах кусӕм адӕмимӕ, цӕуӕм адӕммӕ, мӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕ дарын, дыууын фӕндзӕм азы Рӕстдзинад тираж уӕлӕмӕ цӕуын райдайдзӕнис, уымӕн ӕмӕ фылдӕр-фылдӕр адӕм уже кӕсын райдыдтой, адӕмӕн сӕ зондахаст дӕр ивын райдыдта, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уым хорз дӕнцӕг ӕвдисы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Байгом кодта Алайнаг гимназ. Уым ирон хӕдӕтты цӕуынц диссаджы фӕсивӕд зи, мах уазӕгуат уыдыстӕм уым. Стӕй уӕд мӕнӕ ирон журналистты дӕр цӕттӕ кӕнынц йӕ хардзӕй. Уӕдӕ иннӕ хъуыддӕгты дӕр ӕвдисы ирондзинад, ӕйтмардзӕлӕг у. Мӕздӕгӕй цы фӕндаг аразынц, нӕ, Дзӕуджыхъӕумӕ, цы фӕндаг фӕцыбырдӕр кӕндзӕн ӕртӕ хатты, ӕртӕ хатты. Ӕмӕ уыцы фӕндаг куы срӕвдза, уӕд 45 минутмӕ Змейкӕйы Мӕздӕджы балӕудзынӕ. Мӕ уӕд Мӕздӕг дӕр хӕстӕгдӕр кӕнын райдайдзӕн Ирыстонмӕ, стӕй мӕздӕггаг ирӕттӕн дӕр фенцондӕр уыдзӕнис. Фӕлӕ ӕртӕккӕ афтӕ фарста ӕвӕрд нӕ рӕстӕг, зӕгъгӕ, мӕ мӕ иу фарста тынг тынг сагъӕссаг кӕны. Мӕнӕ ацы ӕвзӕр низ кӕй фӕзынди, коронавирус, нӕ? Ӕмӕ уӕлдайдӕр кавказаг адӕмтӕн уый тынг зын, уымӕн ӕмӕ дам кӕрӕдзи къухтӕ ма исут, 2 метрӕй хӕстӕгдӕр ма цу. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, царды дӕм цыфӕнды хорз хъуыддӕгтӕ куы уа, ӕмӕ ӕнӕниздзинад куы нӕ уа, уӕд дӕ ницӕй кой уыдзӕнис. Йемӕ иунӕг кадджын Хуыцау, Уастырджи, уый бафӕндыд, цӕмӕй ацы ӕвзӕр низ Ирыстонмӕ ма рбахӕццӕ уа, фервӕзӕм дзы, ӕмӕ нӕ адӕмы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕд куыд ӕрцуа, ахӕм амонд сын иунӕг кадджын Хуыцау раттӕд. Мӕнӕ уалдзӕджы къӕсӕрыл ӕрбалӕууыдыстӕм, йемӕ ирон адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц зӕххы куыстмӕ. Мӕ уыцы зӕххы куыст дӕр ӕнтыстджынӕй куыд ацӕуа, мӕ дзӕбӕх тыллӕг куыд ӕрзайа, мӕ фӕззӕджы Джоргуайы бӕрӕгбон дзӕбӕх зӕрдӕйуагимӕ куыд сымбӕлӕм, ахӕм амонд. Ӕнӕнизӕй фыццаджыдӕр. Сау зӕгъӕнт. Ахӕм амонд. Барис, цы рхъуыды кодтон мӕнӕ фӕззӕджы Мӕскуыйы Къостайӕн йӕ 160 кодтам, уӕд газет «Рӕстдзинад» ӕрластой. Мӕ Мӕскуыйы ирӕттӕ цы диссаджы каст кодтой. Нӕ рох кӕнынц взаг. Фыссынц ӕй Мӕскуыйы ирӕттӕ дӕр? Фыссынц ӕй канд Мӕскуыйы ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ Волгограды областы, Вольский горӕты, бирӕ рӕтты. Фӕлӕ уже йӕ уырдӕм ӕрвитынмӕ дӕр тынг фӕзынаргъдӕр и, хъыгагӕн, тынг фӕзынаргъдӕр и. Ӕмӕ нӕ бӕстӕйы хицауад дӕр иумӕ куы ркӕсиккой, цыдӕр къулбадджытӕ сбадтысты уыцы почтӕйы сӕргъы, ӕмӕ паддзахад кӕй сарӕзта, кусынц сӕхицӕн. Советон Цӕдисы паддзахад кӕй сарӕзта, алы хъӕу дӕр почтӕйы хайад, агъуыст, районты цалдӕр почтӕйы хайад, уӕдӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕндзайы фылдӕр сты, мӕ уыдон сты стыр хъӕздыгдзинад, нӕ? Ӕмӕ сӕ сӕхи бакодтой. Мӕ зын макӕ зӕгъӕг нӕй, мӕ уый раст нӕ, уымӕн ӕмӕ кӕд иугӕр мӕнӕ Мӕскуымӕ дӕр арвыстон ӕз ахӕм гӕххӕтт, цӕмӕй ацы йед чи у почтӕйы нӕ, уый куыд ӕдасдзинад хъахъхъӕнӕг нӕ, информацион ӕдасдзинад хъахъхъӕнгӕ, ӕмӕ йӕ хъуамӕ паддзахадон скӕной. Паддзахадон. Нӕй йын хицӕн къухтӕм дӕттын. Уымӕн ӕмӕ йӕ рахъуыды кӕнут, иу бон телеуынад куы нӕ кусид, кӕнӕ иу газет дӕр куы нӕ рацӕуид, уӕд адӕм сыррауаиккой, фӕдис сисиккой. Ӕмӕ газет адӕммӕ куы нӕ хӕццӕ кӕна, уӕд уый раст нӕу. Уый раст нӕу. Барис, мах дӕр иу ма ферох, газет Рӕстдзинадӕн йӕ сӕдазы куы аднӕм-иу Михалимӕ бадзур. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Бузныг уын зӕгъын, нӕ ныхас афтӕ рог нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ цард цӕуы, мӕ фарн дӕр хӕссы, фӕлӕ бирӕ хабӕрттӕ ис. Нырма Ирыстонмӕ сӕ кӕнын хъӕуы, комкоммӕ кӕсын хъӕуы, алы хабармӕ дӕр ме дзурын хъӕуы. Ауӕдой раст у, зындгонд скульптор Дзбойты Михалмӕ уыцы къамисы ма уӕнт, йӕ фӕстӕ йӕ куыд ӕвӕрынц, уыцы цыртдзӕвӕн. Уый раст у, бирӕ рӕстдзинӕдтӕ нӕй ӕмӕ къаддӕр куы аиккой царды, уый нӕ фӕнды. Бузныг уын зӕгъын, Барис. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй сӕртат рӕстӕг немӕ фембӕлынмӕ. Бузныг. Уӕ зӕрдӕ хорз, мӕ кадджын уазӕгтӕ программӕйы цыппарӕй бадынмӕ цы рхъуыды кодтон, мӕнӕ Бонеммӕ хъуыды кӕнут? Къорд. Бонемы хуызӕн не стӕм цыппарӕй. Хуыцау бахизӕд. Ахуда. Ой, хорз куы они как пели. Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕртындӕсӕм скъолайы директор Шалбиты Ирина. Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социологон иртӕсты институты сӕйраг наукон кусӕг Гуыриаты Эльмира ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан Кузойты Анжела. Хсызгон мын у рӕстӕг ссардтат, ацы программӕ у мӕ рӕстӕг, стауын дӕтдзынӕн мӕ рӕстӕг сымахӕн. Ӕмӕ мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, вера, надежда и любовь, уыцы хъуыдыйыл ахӕцӕм. Уарзондзинад, ныфс ӕмӕ ӕууӕнк кӕмӕн цы у, уыцы хъуыдытӕ. Ирина, дӕуӕй райдайӕм. Хӕстӕгдӕр мӕм бадыс. Уыдон тынг ахсджиаг фарстатӕ сты. Уарзондзинад, ӕууӕнк ӕмӕ ныфс. Ныфс. Уыдон сты тынг ахсджиаг фарстатӕ адӕймаджы царды. Ӕмӕ ӕвзӕр нӕу, Аким абон адӕмы рӕгъмӕ кӕй рахастам, уыцы фарстатӕ уый. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕ ӕртӕ хосы хабарӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цард куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕсугъд нӕ уаид. Гъер уарзондзинад, зӕгъгӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, бынтон афтӕ ӕмбарын нӕ хъӕуы, ӕмӕ мӕнӕ чызг ӕмӕ лӕппуйы хсӕн цы уарзондзинад вӕййы, бынтон ууыл нӕ цӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, махӕн нӕ ныхас, уымӕн ӕмӕ уыцы карӕй мах гыццыл фӕуӕлдӕр стӕм. Фӕлӕ уӕддӕр уарзондзинад хъуамӕ уа бинонты хсӕн кӕдфӕнды дӕр. Уый иууылдӕр аразгӕ у, мӕм афтӕ фӕкӕсы, бинонты хистӕртӕй. Уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр уыдонмӕ кӕсынц, ӕмӕ мады ӕмӕ фыды ӕхсӕн цы ахастдзинӕдтӕ вӕййы, уымӕй фӕкӕнынц хатдзӕгтӕ. Йемӕ уарзондзинады тыххӕй дӕр бирӕ дзурӕн ис бинонты хсӕн дӕр, мӕнӕ кӕм кусай, уым адӕмимӕ дӕр дӕ зӕрдӕ, дӕ зӕрдӕ ахаст хъуамӕ ӕвдисай адӕммӕ. Гъер дарддӕр иннӕ та у ӕууӕнк. Уӕдӕ ӕнӕууӕнкӕй дӕр нӕй цӕрӕн. Ӕнӕууӕнкӕй нӕй цӕрӕн, уымӕн ӕмӕ куысты дӕр, хӕдзары дӕр, кӕмфӕнды дӕр куы нӕ ӕууӕнда адӕймаг, кӕимӕ цӕрыс ӕмӕ кӕимӕ кусыс ӕмӕ кӕимӕ ныхас кӕныс, уӕд афтӕмӕй тынг зын цӕрӕн у. Ер иннӕ та у ныфс, ӕмӕ ныфс та хъӕуы алы адӕймаджы дӕр царды мидӕг. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕныфс адӕймагӕн тынг зын у цӕрӕн, цӕрын, уӕлдайдӕр мӕнӕ абоны дуджы. Гъемӕ нын ахӕм амонд уӕд, ӕмӕ ныфс дӕр нӕм куыд уа, уарзондзинад дӕр нӕм куыд уа, ӕууӕнк дӕр нӕм куыд уа. Йой дын мӕ фыццаг хъуыдытӕ, Аким. Гуыриаты Тамерлан чызг та цы зӕгъдзӕнис? Ӕз разы дӕн, мӕнӕ Иринӕ цы загъта, уыцы ныхӕстимӕ. Ногӕй дзы ницы бафтаудзӕн, фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкасти, ӕмӕ мах ӕртӕ куы федтай, уӕд дӕм уыцы хъуыды рцыди. Афтӕ нӕ схонын, зӕгъгӕ, ӕмӕ дын стыр бузныг стӕм, дӕ салам бирӕ. Разы дӕн. Уыдон сӕйраг сты царды мидӕг, ӕнӕ уыдонӕй цӕрӕн нӕй, ӕмӕ кӕд бӕлвырддӕр фӕстӕтӕ уыдзӕни, уӕд ӕз дӕр исты зӕгъдзӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕйы цард раст фӕдзурӕм, фӕлӕ нӕуи та мӕнӕ Чехов куыд фыста, нӕ йӕ пьесӕтӕ иу кой кодтой, иу ӕртӕхойы нӕ, хъуыды дыккагыл цӕуылдӕр кодтой, кӕнгӕ та ӕртыккаг хабӕрттӕ кодтой. Мӕнмӕ дӕр афтӕ фӕкӕсы Ирыстоны ныхас иуыл фӕкӕнынц, фӕлӕ зӕрдӕйы та ӕндӕр хабӕрттӕ вӕййы. Зонын ӕй ӕмбарын, мӕ куыстмӕ гӕсгӕ психологи, режиссура, ӕз дон куыд ӕмбарон, уӕд куыстӕн скӕнӕн нӕй. Мӕм уый хъыг вӕййы. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, абон ӕнӕмӕнг зӕрдӕбынӕй дзурыстӕм ныфсы ууӕнк ӕмӕ уарзондзинадыл. Куыд зӕгъыс, Анжела? Быцӕу кӕнын райдайон ӕвӕццӕгӕн демӕ Аким. Разы нӕ дӕн дӕуимӕ мӕнӕ уыцы тезисы, ома Ирыстоны вӕййы афтӕ, зӕгъгӕ, иу ныхас кӕнгӕ фӕкӕнӕм. Уӕдӕй уыл дӕр сымах хуызӕн хорз. Дыккаг хъуыды фӕкӕнӕм, ӕртыккаг та нӕ митыл дзурӕг у, зӕгъгӕ. Адӕм ӕмӕ гӕсгӕ ӕмхуызон сты кӕмфӕнды дӕр. Алы ран дӕр зӕххы къорийы адӕймаг бӕрцӕй куыд сфӕлдыста, уыцы иухуызонӕй сфӕлдыста мӕнмӕ гӕсгӕ. Ир дзы чи иутӕ саутӕ сты, иннӕтӕ буртӕ сты, иннӕтӕ цъӕхтӕ сты, сырхытӕ цавӕрфӕнды род, иу бӕрзонд, иннӕ ныллӕг, иу хӕрзхуыз, иннӕ Уый зарӕгӕй загътай. Хуыз ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ. Саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ. Фӕлӕ се сконд, сӕ удыконд Мӕнмӕ гӕсгӕ, ома сӕ типикон миниуджытӕ чи сты, уыдон алкӕм дӕр ӕмхуызон сты. Вӕййы хорз адӕймаг, вӕййы уӕздан адӕймаг ӕмӕ вӕййы ӕнӕуӕздан адӕймаг. Ер кӕмфӕнды дӕр уӕд, Сыбыры бинагӕй дӕр уӕд, хохы цъуппыл дӕр уӕд, кӕмфӕнды дӕр уӕд. Ирыстон дӕр уӕд. О, Ирыстон дӕр уӕд. Ис махмӕ махмӕ къаддӕр уӕд. Къаддӕр уӕд. Алкӕм дӕр къаддӕр уӕд. Хӕрзтӕ алкӕм дӕр къаддӕр фылдӕр сты ууыл. Ныхас дӕр нӕй, уый афтӕ куы нӕ уаид, уӕд дунейӕн йӕ кӕрон раджы рцыдаид. Фӕлӕ ногӕй ницы зӕгъдзынӕн, алцӕмӕй дӕр разы дӕн, Ира цы загъта, уыимӕ. Ӕрмӕст ма мӕм иу хъуыды ис, адӕймагӕн йӕ бон ногӕй ӕрхъуыды кӕнын ницы у. Мӕнӕ техникон фӕрӕзтӕ цытӕ сты, ӕрмӕст уыдӕттӕ ног цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕндзӕнис. Фӕлӕ мӕнӕ уды фарны митӕ, этикон, моралон ӕгъдауӕй хорз цы у ӕмӕ ӕвзӕр цы у, Маяковский поэмӕйы куыд уыдис, что такое хорошо, что такое плохо, зӕгъгӕ, уыдон фыст сты алкӕм дӕр, стӕй ӕнӕфыстӕй дӕр сты цавӕрфӕнды адӕмӕн дӕр, сӕ мифологийы дӕр ӕмӕ сӕ эпосы дӕр. Уыдон та хӕрзылвӕстӕй уыцы хъуыдытӕ вӕййынц се ппӕт дӕр ӕмбисӕндтӕ. Ӕмӕ дӕхӕдӕг райдыдтай дӕ ныхас уырыссагау, зӕгъгӕ, зӕгъгӕ, Вера Надежда. Любовь ӕцӕгӕй дӕр уыдон сты мӕнӕ дуне цӕуыл лӕууы, уыцы ӕртӕ цӕджындзы. Ӕртӕ цӕджындзы. Мӕ уыдон баиу мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ иугонд уой цавӕрфӕнды адӕймаджы уды сконды дӕр. Уымӕн ӕмӕ адӕмы уарзын хъӕуы, хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй сӕ адӕмыл ӕууӕндын хъӕуы, бахатыр кӕнут ӕвзӕрдӕм йӕхицӕй дӕнцӕгтӕ фӕхӕссы, фӕлӕ-иу сабибонтӕй фӕстӕмӕ арӕх хъуыстон, кӕм схъомыл дӕн, уыцы хъӕуы, ӕмӕ-иу махмӕ дзырдтой, афтӕ адӕймагыл ӕрмӕстдӕр хӕйрӕг не ууӕнды. Ӕндӕр адӕймаджы ныхасыл адӕймаг хъуамӕ ӕууӕндгӕ кӕна. Ӕмӕ цӕмӕй дын де ныхасыл ӕууӕндгӕ кӕной, уый тыххӕй хъуамӕ ӕууӕнкджын уай ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕууӕндай адӕмыл. Уӕдӕ дӕ адӕмӕй ныфс куы нӕ уа, уӕд уый цавӕр цард у? Цӕрын хъӕумӕ ныр хъусын дӕм Анжелмӕ, кӕсгӕ та Эльмирамӕ кодтон, уыцы уӕздандзинад ӕвӕццӕгӕн дӕ фыдӕй цӕуы, стӕй ӕнкъарӕнтӕ дӕхимидӕг дарыс. Ӕз ӕм куыд кӕсын, ахӕм психотип. Мӕнӕ Иринӕ хицау бӕрӕгыл у. Ды, Анжела, теоретик. Ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнӕг теоретик. Эльмира та уӕзданмӕ. Бирӕтӕ дзургӕ нӕ кӕны, уынгӕ та йӕ кӕнын зоны, ӕмбары, ӕмӕ афтӕ цӕмӕ сӕмбӕхсыс? Анжела куыд загъта, чидӕр йӕхицӕй дӕнцӕгтӕ хӕссы, ӕз дӕр афтӕ зӕгъон, схъомыл кодтон мӕ фыды мадимӕ. Ӕмӕ уӕд ӕй не мбӕрстон, фӕлӕ ӕдзух хъуыстон ӕмӕ афтӕ-иу дзырдтой, Варикка, дам, тынг хиуылхӕцгӕ адӕймаг у. Дзураг нӕ уыди, афтӕ йӕ алы ныхас дӕр, йӕ алы дзырд дӕр аргъуыд. Рӕсугъд ныхас ма хиуылхӕцгӕ. Ӕмӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕмбарын, фылдӕр куы дзырдтаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн дӕр ме взаг хъӕздыгдӕр уыдаид. Уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллонӕй адӕймаг алцӕуыл дӕр алхахуыр кӕны. Фӕлӕ хиуыл, ӕвӕццӕгӕн, сахуыр дӕн, афтӕ хиуылхӕцгӕ уый уӕздандзинадмӕ хауы. Ӕнӕмӕнгӕй. Уӕдӕ схъиуддӕр цас хорз у. Хиуылхӕцгӕ театры схъиуд артисттӕ хъӕуынц, уымӕн ӕмӕ адӕмы худын кӕнынц. Хиуылхӕцгӕйӕ рахӕссын къӕдзу. Уый тынг у. Ирина, зӕгъ-ма, алы аз дӕр Хетӕгкаты Къостайы гуырӕнбон сымахӕн бӕрӕгбон вӕййы. Стыр бӕрӕгбон. Канд махӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйӕн дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ Анжела, уыдонӕн дӕр сӕ университет Къостайы ном хӕссы. Уӕдӕ мах скъола дӕр, мах скъола дӕр. Махыл уӕлдай хӕстӕвӕрд вӕййы хъӕздыгдӕр, рӕсугъддӕр равдисын Къостайы сфӕлдыстад йӕ алы фӕзилӕн дӕр имӕ бацархайӕм. Уый вӕййы тынг стыр бӕрӕгбон. Стӕй иронау дзурынц, ибон куы уыдтӕн фӕззӕджы скъолайы, ахӕм рӕсугъд ирон ныхас, ӕнӕ къуылымпыйӕ, къуылымпыйӕ, нӕ тагъд-тагъд дзырдӕй, сабыргай ӕмӕ зан сабитӕ куысты ма куыд уарзынц мадӕлон ӕвзаг, уый тынг рӕсугъд у. Ерелхот ахуыр кодтон, мӕнӕм ирон ӕвзаг нӕ уыди иу афӕдз ермы. Афӕдз уыдис фӕндзӕм къласы ӕмӕ ууыл стӕр ӕнахуыр экспериментальный кълас уыдыстӕм. Цӕргӕ та Мӕскуыйы кӕн, фӕлӕ мӕ тынг фӕфӕнды иронау дзурын. Ӕмӕ ныр дӕр ыл мӕхӕдӕг сӕттын, хъуыды уырыссагау акӕн, ме ратӕлмац кӕн. Анжела, иумӕ ахуыр кодтам филологон факультет. О, ӕнӕхъӕн афӕдз иумӕ ахуыр кодтам. Ӕнӕхъӕн афӕдз. Ӕнӕхъӕн афӕдз. Фӕлтау куы баззадаин. Аким уыдис къорды староста. Хорз ӕй хъуыды кӕнын. Ӕмӕ куыд рауагътат уыдон? Куыд ӕй рауагътам, куыд ӕй рауагътам, куы зӕгъай, уӕд, уӕд ӕй йӕ зӕрдӕ ахаста ӕмӕ йӕ зонд ахаста. Аивадмӕ, аивадмӕ. Ӕмӕ адӕймагӕн аивадмӕ йӕ зӕрдӕ куы хсайы, уӕд ын бауромӕнтӕ вӕййы. Ма факультеты дӕр ӕвӕрдтам свадьба Фигаро. Уыди, уӕдӕ тынг курдиатджын фӕсивӕд уыдис уӕд факультеты. Нӕхи курсы дӕр бирӕ тынг, тынг дзӕбӕх адӕм уыдис. Уӕдӕ уӕлдӕр курсыты чи ахуыр кодта, хъуыды ма йӕ кӕныс, суанг ма дзы уыдис, ансамбль дӕр дзы уыди. Куыд нӕ хъуыды кӕнын, Черчесты Алан, Збышек, о, Петров. Петров. Ном дӕр куыд режиссер архайдта ӕви? Афтӕ сын амыдтон, куыд хуыздӕр у слӕууынмӕ дӕхи куыд равдисын. О, уӕд ма уыди йӕм фӕлтӕрддзинад, о, уӕд ма. Кӕд ма исты зон, уӕд куы нӕм ӕрбацыдтӕ, уый размӕ кинонывы систай хъазыдтӕ дзы. Хъазыдтӕн дзы, стӕй куыстон мӕнӕ Рафаэль Гаспарянцмӕ, йӕ ассистент уыдтӕн мӕ уый мын зӕрдӕ бавӕрдта. Легендарон адӕймаг уыдис уӕд. Фыццаг курсон Сӕлбиты Аким. Ирыстон зӕрдӕ цӕуыл фӕриссы? О, зӕрдӕ цӕуыл фӕриссы? Мӕнӕн зын вӕййы мӕнӕ иуӕй-иу нӕлгоймӕгты схъӕл ныхас. Гъер ӕдзухдӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ цавӕрфӕнды хицау нын куы уа, уӕддӕр сӕ ӕдзухдӕр дӕлӕмӕ кӕнӕм. Мӕнӕ хосы ныхас чи у ирон нӕлгоймӕгты хсӕн, ӕмӕ уый мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр у, зӕгъгӕ, той мын тынг хъыг вӕййы. Хосы ныхасӕй мын ӕнаддӕр ницы и. Стӕй ма Фӕлӕ фӕзӕгъын фӕфӕнды афтӕ, дӕуӕй лӕгдӕр у. Уымӕн ӕмӕ уый курдиатджын дӕр у. О, афтӕ, афтӕ. Фыссӕг уа, спортсмен у, аивады кусӕг. Хер ма мын хъыг цы вӕййы, мӕнӕ ацы интернетмӕ, ацы телефонтӕ куы фӕзындысты, уӕд мӕнӕ адӕм куы кӕсай сӕ, куы сӕ кӕсай, искуы-иу хаттӕй байгом кӕн, афтӕ уӕддӕр. уӕд кӕрӕдзимӕ фӕсивӕд цы дзыхӕй фыссынц, хой дӕр мын вӕййы тынг зын. Хой мын вӕййы тынг хъыг, ӕмӕ хой, нӕ йӕ зонын, баурома ма ис уыцы хабарӕн, уый ӕнхъӕл нӕ дӕн, хой мын вӕййы хъыг. Ноджыдӕр ма мын цы вӕййы хъыг? Хъыг ма мын вӕййы, мӕнӕ скъоладзау мын фыццаг къласмӕ ныффыссӕм, зӕгъгӕ, куы рбакӕнынц, ӕмӕ мын куы фӕзӕгъы мад кӕнӕ фыд иронау нӕ зоны нӕ сывӕллон, зӕгъгӕ, уӕд мын уый та вӕййы ноджы хъыгдӕр. Стӕй сывӕллон, мӕнӕ йӕ хӕрзрӕджы дӕр, хӕрзрӕджы ӕртӕккӕ уыцы рӕстӕг у. Ӕмӕ ӕрбацыдис, мад ӕмӕ фыд ӕрбацыдысты ӕмӕ та сывӕллоны фӕрсын, иронау ӕм ныхӕстӕ кӕнын ӕмӕ нӕй, нӕй, ницы дзуапп дӕтты. Йӕ мадмӕ та баксы ӕмӕ уым сывӕллӕттӕ ницы аххосджын сты. Уыцы хъуыддаджы. Цӕмӕ бакодтой Хетӕгкат Къостайы номыл скъоламӕ? Ӕхсӕз азы хӕдзар иронау нӕ дзырдта ӕмӕ ныр скъолайы сахуыр кӕнын. Ӕмӕ дам ӕй фӕнды дам нӕ цӕмӕй базона иронау. Ӕмӕ зӕгъын, ӕрмӕст мӕнӕй нӕ базондзӕн иронау скъолайӕ, уый сывӕллон йӕ хӕдзарӕй куы нӕ рахӕсса уарзондзинады взагмӕ дӕр, алцӕмӕ дӕр, уӕд афтид скъолайы ницы бакӕндзӕн. Ма мын хой дӕр вӕййы тынг зын. Ӕртӕ дӕр Фейсбукы бадут, не? Вӕййӕм. Вӕййут дзы. Ну, хатгай бауайӕм. Уым та цы зын кӕрӕдзимӕ куы фӕвӕййынц. О, мӕ сой хой нӕ ноджы ӕвзӕр. Фейсбук ма иу хъуыддаг у, Аким, фӕлӕ мӕнӕ ацы Инстаграм чи у? Ну, бабын кодта адӕмы. Уый, нӕ, Ира, адӕмы уый нӕ бабын кодта. Уый сын равдыста бирӕтӕн сӕ хъӕддагдзинад. Сӕ удыхъӕд. Сӕ удыхъӕд. Иродонӕн уыдис ӕви нӕй, о, чи сты мӕ цы сты, уый мӕ кӕрӕдзимӕ куы фӕвӕййынц, уӕд мӕ сӕрыхъуын арц сбады мӕ фӕзӕгъын, уый бӕрц бӕттинаг рады иу ран куыд ӕрӕмбырд сты мӕ чи сты мӕ цы сты, уый бӕрӕг сын куы нӕй. Фӕлӕ кӕд афтӕ зӕгъыс, Эльмира, бахатыр кӕн, дӕ ныхасы Инстаграмы уӕвгӕ дӕр нӕ дӕн. Мӕнӕн дзы нӕ уӕвгӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ мӕ куыст фӕсивӕдимӕ ис ӕмӕ хъуамӕ уынон ӕмӕ зонон, цы кусынц, уый. Фӕлӕ афтӕ фӕзӕгъынц, алчи йӕхи гуылы бын ӕндзары, зӕгъгӕ, нӕ, ӕмӕ кӕд Акимӕн хъыг вӕййы Ирыстоны бирӕ нуазынц, уӕд рӕстӕг афтӕ хъуыдытӕ кӕнын, мӕнӕ цалынмӕ Иринӕмӕ хъуыстон, уӕдмӕ ма йӕ мӕ алыварс чи ис, уыдонӕй афтӕ искӕмӕй зӕгъон, ӕгӕр бирӕ нуазы. Ну, ӕвӕццӕгӕн, ӕз уыцы рӕтты нӕ вӕййын. Стӕй ахӕм адӕм ды нӕ зоныс. Нӕ зонын, о, нӕ мӕ равдылы. Инстаграмы фӕбадыс. Уыцы Инстаграмы Инстаграмы дӕр ӕрмӕстдӕр хъуыддаджы тыххӕй вӕййын, хъуыддаджы тыххӕй вӕййын. Ма барнӕй фӕсивӕдимӕ кусай, хъуамӕ сӕм кӕсай, Ӕнӕмӕнгӕй, фӕлӕ мын, о, хъыг мын цы вӕййы, хъыг мын вӕййы, мӕнӕ студент йӕ рӕстӕгӕй рӕстӕг нӕ фӕпайда кӕны, уӕд. Хъыг мын вӕййы, 17 азмӕ хъомыл адӕм куы нӕ вӕййынц, уӕд мӕ куы нӕ фембарынц, цӕмӕ ӕрбацыдтӕн. Ӕмӕ бирӕтӕ дзы афтӕ цы фӕнды, о, мӕнӕ абон нӕма сахуыртӕ нӕй, мӕнӕ цы хорз у, фӕлидзӕм нӕхимӕ. Ӕгайтма мын ахуыргӕнӕг фӕрынчын ис, кӕнӕ ӕндӕр исты, кӕнӕ ӕндӕр кӕнӕм дӕр ахуыдтой. Фӕлӕ дзӕвгар сты ӕндӕртӕ дӕр. Уыдонӕн та хъыг вӕййы. Уыдонӕй хорз ӕмбарын, цӕмӕ ӕрбацыдысты, уый цӕмӕн, цӕмӕн мӕн хъӕугӕ кӕны. Уый дӕр ма мын бацамон, уый дӕр ма мын ратт, уый дӕр ӕз хъуамӕ базонон, уӕдӕ мӕ рӕстӕг дзӕгъӕл цӕмӕ фесафон. Чи, чи нӕ дзы рӕзты чи нӕ пайда фӕкӕны, ой, сӕ уыдонмӕ кӕсгӕйӕ мӕн хъыг вӕййы, хорз хъомыл кӕй не сты, уый. Хъыг ма мын вӕййы ноджыдӕр ныййарджыты, ӕрыгон ныййарджыты, сӕ сабитӕн сӕ фидӕны боныл кӕй нӕ фӕхъуыды кӕнынц, уый. Афтӕ горӕт уынгты рацӕугӕйӕ, парчы сывӕллӕттимӕ тезгъо кӕнгӕйӕ, цыма адӕймаг фӕкӕсы ӕмӕ уырыссагау йӕхӕдӕг акцентимӕ дзуры, уӕддӕр сывӕллонмӕ уырыссагау дзуры. Ӕмӕ хатгай мӕхи нал бауромын, сын фӕзӕгъын, бауайдзӕф кӕн, бахатыр кӕн, фӕлӕ цы дын кодта ацы гыццыл сывӕллон? Тӕригъӕд нӕу? Ды дӕхӕдӕг ӕмбарыс ӕмӕ зоныс, нӕ, чындзӕхсӕвмӕ бацӕуай, цины хъуыддагмӕ бацӕуай, ам фарны койтӕ, зианы хъуыддагмӕ бацӕуай, ӕмбарыс сӕ. Фӕлӕ хай куы схъомыл уа, уӕд тӕригъӕд нӕу, куы нӕ сӕ ӕмбара, уӕд. Цӕмӕн ын афтӕ кӕныс? Дӕ фыддӕр, дӕ фыдызнаг у, цӕмӕн афтӕ кӕныс? Фӕлӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддагыл дӕр афӕстаг рӕстӕджы кусын райдыдтам. О, уый бӕллӕх у. Фӕлӕ уыцы бӕллӕхӕн дӕр нырма сраст кӕнӕн ис. Ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ гом кӕй кӕнынц, ӕмӕ уырдӕм гыццыл сабитӕ ӕртыгай аздзыд сывӕллӕтты кӕй исынц ӕмӕ сӕ иронау дзурын кӕй ахуыр кӕнынц, уый дӕр мын тынг ӕхсызгон у. Ноджы ӕхсызгондӕр та мын у, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕнынц уыцы ныййарджытӕ сӕ сабиты уырдӕм барвитын кӕй фӕнды, суанг мӕнӕ иуӕй о Иринӕимӕ разы дӕн, скъолайы тынг зын у сывӕллоны сахуыр кӕнын. Равдисут ма мын скъоламӕ чи бацыдис, ма англисагау дзургӕ дзы кӕцы рацыди, уый. Ой, ма мын равдисут. Йӕхиуыл йӕхиуыл ӕхсӕвӕй бонӕй нӕ куыста, фӕлӕ англисагау дзургӕ рацыди, зӕгъгӕ. Афтӕ иронау дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр змӕлӕм, архайӕм. Иу дӕнцӕг ӕрхӕссон мӕнӕ Анжелӕйы ныхасмӕ. Мӕнӕ Цориты Емина, зӕгъгӕ, замманай чызг. Диссаджы чызг. О, ды дӕр ӕй зоныс. Турчы цӕрӕг ирон адӕмӕй у ӕмӕ Германы цӕры. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх чызг у, ахӕм зондджын, ахӕм ӕгъдауджын. Сымахмӕ дӕр уыди телевидени. Ӕмӕ ӕмӕ ӕртӕ фӕци фарон ам ӕмӕ ацыди. Ӕмӕ йӕм фыссын, мӕ фӕрсын, зӕгъын, ӕмӕ дӕ ныййарджытӕ бамбӕрстой, цас фӕхуыздӕр и дӕ дыгурон ӕвзаг. Ома куы ӕрбацыди, уӕддӕр дзырдта, фӕлӕ йӕ ӕртӕмӕй куы фӕци, уӕд йӕ ныхасы хъӕд дӕр цыдӕр ӕндӕр уыди, стӕй цыдӕр Фӕхъӕздыгдӕр, хуыздӕр дзурай бирӕ ныхӕстӕ цыдӕр ахӕм цымыдисаг ныхӕстӕ баппары йӕ ных. Мӕ мӕм фӕстӕмӕ писмо фыссы ӕмӕ загъта, о, ӕмӕ, дам, мӕ ныййарджытӕ афтӕ загътой, диаспорайаг дигурон, дам, нӕбал ӕй. Ома уыдон уыцы къуындӕг ӕвзагыл дзурынц, фӕлӕ ам спарахати йӕ ӕвзаг. Ӕмӕ мӕ ӕдзух мӕхиуӕттӕн дӕр фӕдзурын, зӕгъын, фӕндыди йӕ мӕрдты мӕймӕ йӕ йӕ ныхас хъӕд бирӕ фӕхуыздӕр. О, бирӕ фӕхуыздӕр. Эльмира, цӕмӕй дӕ фӕрсинаг дӕн. Ӕмбӕрстгонд у скъолайы цы кусынц, университет, фӕлӕ иртӕсты институты та ирон ӕвзагимӕ цы кусынц? Цытӕ кӕнынц ирон ӕвзагӕн? Бирӕ куыст цӕуы. Уый хорз фарста у ӕмӕ мӕхи куысты тыххӕй уыд дын зӕгъон. Уый тыххӕй ис нӕм нӕ институты ис ахӕм ирон зонынады хайад. Ӕмӕ Мах размӕ чи бакуыста, уыдон тынг курдиатджын ахуыргонд адӕм уыдысты ӕмӕ бирӕ ӕрмӕг ныууагътой махӕн. Ӕмӕ уымӕй дӕр спайда кӕнын нӕ бон у, уыдон дӕр ӕркӕсын, ногӕй та сӕм ӕркӕсын, цыдӕр ног иртӕстытӕ саразын дӕр. Ӕр зӕгъӕм, мӕнӕ Анжела кӕсы ӕвзаджы истори ӕмӕ уый дӕр ӕмбары, ӕвӕццӕгӕн, дӕ дӕу тыххӕй дзурын. Ома цыдӕр фарстатӕ сты ӕмӕ сыл тынг бакусын ма хъӕуы. Уыдон чингуытӕй рацӕуынц ӕви баззайынц? Рацӕуынц, чингуытӕй дӕр рацӕуынц, мӕнӕ журналты дӕр ӕрмӕг Сӕрмагонд конференцитӕ дӕр аразынц. Тынг бирӕ куыст цӕуы. Стӕй мӕнӕ куы фӕзӕгъӕм, ирон ӕвзаг ахӕм ахсджиаг бынат ахсы мӕнӕ иннӕ ӕвзӕгты хсӕн, уый ныхӕстӕ не сты, уый ӕцӕгдзинад у. Хъуамӕ ӕдзухдӕр ыл кусӕм, ӕдзухдӕр кӕсӕм, куыд у, ӕртӕккӕ куыд у, раздӕр куыд уыди, куыд уыдаид, иннӕ ӕвзӕгтимӕ абаргӕ, цы йыл ӕрцыди, цӕмӕн афтӕ аивтой уыцы ныхӕстӕ кӕнӕ иннӕ ӕрбайсгӕ ныхӕстӕ. Тынг бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ ис. Мӕ иуыл дзурын куы райдайон, уӕд бахатыр кӕнут. Баззайдзыстӕм, нӕ? Иринӕ ӕмӕ Анжела мӕ ныхасы Ӕмбарӕм дӕ, ӕмбарӕм, цалдӕр иртӕсты институты кусы, нӕ? О, ӕмӕ стӕй мӕнӕ куыд эпос, куыд фольклор, мӕнӕ ӕртӕккӕ Инстаграм ӕмӕ Фейсбукы кой кӕнут, фӕлӕ Уыдоны руаджы мах дӕр цыдӕр ног ӕрмӕг кӕсӕм, чингуытӕ фӕзынди, мӕнӕ махӕн нӕ чиныгдон тынг дзӕбӕх хъӕздыг у. Ӕвзагы исты сленг фӕзыны? Ӕвзагыл мах о, вот. Студенттӕн дӕр ис сӕхи сленг. О, ис къордты сленг, профессионалон сленгтӕ вӕййы. Ӕнӕ уымӕй ӕвзаг цӕргӕ дӕр нӕ кӕны. Афтӕ ивддзинӕдтӕ дзы куы нӕ цӕуа, уӕд уый цавӕр ӕвзаг у? Стӕй мын ӕртӕккӕ фӕдзурынц, ӕрбайсгӕ ныхӕстӕ цӕмӕн хъӕуынц, мӕнӕ нӕхи ныхӕстӕй пайда кӕнӕм. Ӕмӕ уый дӕр хорз хъуыддаг нӕу, ӕз та ӕдзух мӕнӕ быцӕуӕй нӕ райдыдта, Анжела дӕр рабыцӕу кӕны мӕхиимӕ. Ома, ӕвзагмӕ ног ныхас ӕрцыди, ӕмӕ афтӕ дзӕбӕх нӕ ныффидар и. Уый хорз нӕу. Уый ӕвзагы хъӕддыхдзинад не вдисы. Ома, мӕнӕ урсаг ныхас Кӕддӕр кастӕн дзӕбӕх сылгоймаг ам ныхас кодта ӕмӕ афтӕ ӕдзух йӕ загъта, бахатыр кӕнут мӕнӕ урсагау инвестиционный проект чи хоны ахӕм, ӕмӕ та бахатыр кӕнут урсагау афтӕ. Ӕмӕ урсагау уыцы инвестиционный проект бады урсаг ныхасы, фӕлӕ ирон ӕвзагыл нӕ бады. Мы хорз нӕу уый тыххӕй ӕмӕ уый ӕвдисы, ӕмӕ махӕн не взаг иу гыццыл фӕстӕдӕр зайы. Ӕмӕ уӕлӕмӕ фидар кӕной ног ныхӕстӕ дӕр, пайда ныхӕстӕ фидар кӕной. Бирӕ ӕрмӕстдӕр ууыл дзурӕг уыдис, ӕмӕ уыцы сылудзӕбӕх сылгоймаг нӕ пайда кодта фӕсӕфтуан оны инвестицион проект. Нӕ, ӕмӕ афтӕ загъта, мӕнӕ урсагӕй кӕй хонынц, ӕмӕ та иронау, нӕ дзӕбӕх дзырдта, дзӕбӕх арӕхсти. Уырны мӕ, арӕхсти. Уӕдӕ ма ӕгъдаумӕ акӕсӕм, Ирина, дӕу фӕрсинаг дӕн. Кӕддӕр ныхас кодтам иу цалдӕр азы размӕ. Мӕнӕ чындзӕхсӕвтӕ галуанты куы скӕнынц, ӕмӕ дзы адӕм куы вӕййы фондзсӕдӕйӕ фылдӕр, уӕд уый цӕуы цӕстмӕ ми у. Дӕ чындзӕхсӕв хъуамӕ дӕ хӕдзар уай. Ӕмӕ уыцы лӕппу кӕд ракуырдта уыцы рӕсугъд чызгы, уӕд ӕй хъуамӕ бакӕнай дӕ мады хӕдзармӕ, науӕд кӕм схъомыл дӕ уыцы хӕдзармӕ. Адон та галуанты мӕ диссаджы цыдӕртимӕ ралас-балас Фӕлӕ ды дӕр дӕ хӕрӕфырты кӕддӕр ахӕм рывыстай. Уыдтӕн мӕнӕ Америкӕйӕ нӕм уазджытӕ уыди, кӕд ӕй хъуыды кӕныс. Ӕмӕ сымах дӕр афтӕ бакодтат, уый тыххӕй ӕмӕ дынджыр мыггаг стут. Дынджыр мыггаг стут ӕмӕ уӕ уазджыты кӕм сбадын кӕнат. Ома дыууӕ боны кӕн дӕ чындзыхсӕв. Чызгӕрвыст, стӕй вот хуын ахӕссынц. Зӕгъ-ма. Раздӕр куыд уыд афтӕ, нӕ? Раздӕр куыд уыди афтӕ. Уымӕ раздӕр квартирӕты нӕ цардысты фатерты, уӕд Уымӕ кӕрты Уӕд сыхӕгтӕ уыдысты ӕмӕ сылгоймӕгтӕ сӕ фылдӕр кусгӕ нӕ кодтой, афтӕ нӕу, Иринӕ? Ӕмӕ чи фӕкастаид, ӕфсинтӕ уыди, ӕмӕ чи фӕкастаид, уыдон дӕр уыдысты. Ныр та сылгоймаг дӕр аст сахатыл ацыдис ӕмӕ авдыл фӕстӕмӕ ӕрбацыди хӕдзармӕ, уӕд ма сыхагмӕ дӕр цы фӕкӕсдзӕнис, стӕй сӕ кӕм ӕрбадын кӕндзысты. Ма дӕ хӕдзармӕ ӕрбацу, цыма бон ӕппындӕр ницы рцыди уый хуызӕн. Дӕ хӕдзар сыгъдӕг? Ӕз уый тыххӕй тынг раджы ныффыстон, газетмӕ дӕр фыстон, ноджы мӕ телеуынынадӕй дӕр дзырдтон. Ресторанты кӕй кӕнынц чындзӕхсӕвты, уый тыххӕй ницы зӕгъын ӕз. Кӕнӕнт сӕ, уый уымӕн мӕ бон цард афтӕ аивта, ӕмӕ йын афтӕ кӕнӕн нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр чындзы хъуамӕ ракӕной йӕхи хӕдзарӕй ӕмӕ бакӕной лӕппуйы хӕдзармӕ. Хёсы ран фарны къуым ис, ӕмӕ хой ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсы чындзы ӕрбацыдмӕ. Ӕмӕ хъуамӕ, о, хъуамӕ йӕ фарн, о, йӕ фарн хъуамӕ рахӕсса ӕмӕ лӕппуйы хӕдзармӕ бахӕсса, ӕмӕ хосы къуымы иу сахат уӕддӕр алӕууӕд. Стӕй йӕ уӕд ресторанмӕ кӕныс, кӕдӕм ӕй кӕныс, уырдӕм ӕй акӕ. Фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ фарн баззайа уым. Иуӕй-иутӕ та ӕртӕккӕ ма хой тӕрсомӕ кӕнынц, нӕ йӕ зонын. Рестораны ӕрӕвӕрынц мӕнӕ, дам, къона саразынц. Къона ӕрсам, уыдон иууылдӕр сты гӕды митӕ, цӕстмӕ митӕ. Кӕй къона уый бӕрӕг нӕу. Уый театр у, нӕ? Уый, уый кӕй къона уый бӕрӕг нӕу. Да, декорацийы хуызӕн ӕрӕвӕрынц. Абон дӕ декорацитӕ райсом иннӕ мыггаджы декорацитӕ. О, ӕмӕ кӕй кӕй кой дзы ӕмӕ йӕ алыварс ӕрзилын уыдон сты уӕлдай митӕ. Уыдон сты иууылдӕр уӕлдай митӕ. Фӕлӕ мӕнӕ чындзы йӕхи хӕдзарӕй йӕ цӕг хӕдзармӕ уый ӕнӕмӕнг кӕнӕн хъӕуы. Ӕмӕ иу хатт афтӕ радзырдтон телеуынадӕй, ӕмӕ нӕ сыхӕгты сылгоймаг ӕмӕ афтӕ зӕгъы, Ир амардзынӕн, дам, ды мызон цӕмӕн? Ме фсымӕр, дам, ме фсымӕр, дам, йӕ лӕппуйӕн ус хӕссы. Ӕмӕ нал комы. Ӕмӕ, дам, ӕмӕ, дам, ӕмӕ, дам, ын йӕ фыд афтӕ зӕгъы. О, йӕ фыд, дам, афтӕ зӕгъы, ӕмӕ, дам, ме фсымӕр афтӕ зӕгъы. Мӕнӕ, дам, куыд радзырдтой телевизорӕй, хӕфты, дам, ӕй скӕнут, иунӕг ресторан дӕр, дам, нӕ, ныр, дам, мах ресторанимӕ ныхасгонд стӕм. Мӕ зӕгъын, уый мах хос нӕу, тынг раст гайтмӕ зӕгъын, ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыди. Цардхалӕг, да? Хъуыддӕгтӕ халӕг. Фӕткхалӕг. Нӕ, уӕддӕр ирон адӕм раздӕр сахарты нӕ цардысты, хъӕуты цардысты, ӕмӕ сӕ ӕгъдау дӕр хъӕуты ӕгъдау уыди. Ӕртӕккӕ та дынджыр сахар. Куыд рӕсугъд уыди, нӕ? О, дӕхи кӕрты дач. Дӕ фӕндыр бандоныл Мӕ зӕрдӕмӕ дӕр дӕ къухы цы ис? Нӕ, абон чындзӕхсӕв ахицӕн и, нӕ, мӕнӕ уыцы хӕдзары абон чындзхаст уыди. Дыккаг бон бацу ӕмӕ дзы чъирийы карст дӕр нал не ссардзынӕ. Уымӕн ӕмӕ иууылдӕр ресторан. Дуканийы ӕрбахӕссын. Уымӕ уый дӕр бынтон хорз нӕу, бынтондӕр афтӕ, фӕлӕ... Нӕ, мӕнӕ урбанизаци цы хонынц ирон адӕм, ӕмӕ уырыссаг адӕм, уый ныл цӕуы, уӕддӕр уый сахары ӕгъдау. Хъӕуы кӕнӕнтӕ ис, уый тыххӕй ницы зӕгъын, фӕлӕ уӕддӕр фарн. Фарн уымӕн... Дӕ хӕдзар иу сахат фӕлӕууӕнт, йӕ фӕстӕ гауыз. Эльвира, уӕдӕ ма зӕгъ, мӕнӕ чындзӕхсӕвы куы чызгӕрвысты, нӕ? Уӕд цы загъта уыцы профессор? Штат Ютте нӕ уыди? О, Ютте, дыууӕ профессоры уыдысты. Ӕмӕ федта чындзӕхсӕв, исты бамбӕрста? Цӕмӕй райдыдтай хъуг дын у, адӕм нуазгӕ кӕнынц. Уыдон ахӕм карз, уыдонӕн у сӕ фӕтк, ӕмӕ уыдон цай ӕмӕ кофе дӕр куы нӕ нуазынц, ӕрмӕст дон, сыгъдӕг дон. Ӕмӕ уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн... Мормонтӕ исты, нӕ? О, бафиппайдтой, иннӕтӕ, иннӕтӕ нуазынц. Мӕнӕн цы фылдӕр уыди. Хъыг уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ заманайы адӕмимӕ бадтыстӕм иу стол, фӕлӕ сын ницы радзырдтой. Ома ӕз уын уӕхи бинонтӕй нӕ уыдтӕн, уӕхи мыггагӕй нӕ уыдтӕн. Мӕ мӕн фӕндыди исты исты дӕнцӕг куы рхӕссид. Бадынц мӕ, фӕхӕрынц мӕ, фӕнуазынц. О, нӕ, сидтытӕ дӕр кодтой ӕмӕ мын афтӕ иу акодтой. Ратӕлмац мын кӕм сидт, ӕмӕ сын ӕз дӕр ӕвдисын, зӕгъын, сидтыты кой дзы нӕй, фӕлӕ зын исты, исты радзурут. Нӕртон, ирон истори, исты дзӕбӕх дӕнцӕг ӕрхӕссут. Исты имӕ цӕуой. О, уымӕ исты кӕннод этнографикон исты радзурут. Фӕлӕ ахӕм нӕ рауади, нӕ бадт. Ӕнӕуый тынг дзӕбӕх уыдыстӕм, тынг нӕ сбузныг кодтат, суазӕг кодтат, стыр бузныг. Ды кафгӕ дӕр ма кодтай, хеуылмӕ фӕкастыстӕм, фӕлӕ... Фемдзӕхтын кодтой, ӕвӕццӕгӕн. Ӕгӕр раджы ма заргӕ дӕр кодтой. Хъыгагӕн. Фӕлӕ чындзӕхсӕв хъуамӕ чындзӕхсӕв. Фӕлӕ бӕргӕ хӕдзар куы айд О, уымӕ зӕгъын, уыдонӕн дӕр цыма нӕ фаг кодта, ахӕм куыд бамбарой хуыздӕр, ирон адӕм цы сты, цы адӕмы хъӕд сты, цы, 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 ирондзинад цы у, уыдӕттӕ равдисын хъуыдаид. Бӕргӕ алкӕмӕн дӕр ахӕм хӕдзар куы уаид, ахӕм кӕрт куы уаид, ӕмӕ нӕртон чындзӕхсӕв кӕм ныззила. Рӕсугъд чызджытӕ мӕ фарста, ма фӕкӕсӕнт къӕйных фарста, фӕлӕ ма ӕрхъуыды кӕнут, кӕмӕн кӕм уыди йӕ чындзӕхсӕв? Рестораны, хӕдзары, кӕрты. Ира, дӕуӕй райдайӕм. Мӕнӕн хуымӕллӕджы хӕдзары мӕ куыд загътай, афтӕ хуыцаубоны чындзӕхсӕв уыди, дыккаг бон та хуындзӕуттӕ ссыдысты, хуын сластой. Ӕмӕ уыдис мӕнӕ ахӕм чындзӕхсӕв, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕртон зӕгъгӕ ахӕм, уымӕн мӕнӕ хӕдзары хистӕр Рухсаг уӕд. Уый уыди тынг мӕнӕ дзырддзӕугӕ лӕг, зӕгъгӕ, ахӕм. Ӕмӕ тыппӕт адӕм уыдысты, кӕрты дӕр бадтысты, фаг уыди, нӕ, нӕ, уыцы зӕхх иууылдӕр фаг уыди, цӕмӕй нӕ чындзӕхсӕв рӕсугъд рауайа. Мӕ тынг дзӕбӕх уыди алцыдӕр. Дзӕбӕхӕй хъуыды кӕны. Фарон нӕ уыди. Цытӕ дзырдтой ӕмӕ цы куывта, нӕ хистӕрӕн дӕр нӕ мӕ хицау йӕхӕдӕг бадти. Ӕмӕ уый цытӕ дзырдта, уыдон йе дӕр ма мӕ хъустыл уайынц афтӕ. Ахӕм зӕрдиаг куывд кодта. Ферох дӕр мӕ сыхӕй раппӕлон, ӕз мӕнӕ Бутеринӕйы цардтӕн ӕмӕ дынджыр хӕдзар у махӕн, дынджыр кӕрт. Ӕмӕ дзы тынг дзӕбӕх сых уыди. Ӕртӕккӕ дӕр дзӕбӕх сты, уӕд та бынтон Фӕлӕ бирӕтӕ аивгъуыдтой. О, ӕмӕ пьем дынджыр кӕрт нын уыди, ӕмӕ нӕ чи цы кодта, уый кӕрт скодта. Уӕд ахӕм ӕрыгон не стӕм, ӕмӕ зӕгъӕм, нӕ рестораны ма акодтой, зӕгъгӕ. Мах иу гыццыл хистӕр стӕм. Ресторанты дӕр уыди, фӕлӕ Нӕ, уӕд уӕдӕй нӕ Сӕрмӕ хастой ӕви Ресторантӕ уыди, фӕлӕ иуӕй бирӕ нӕ уыдысты уыцы ресторантӕ. Ресторан скӕнӕн ис уый. Рестораны мын чындзӕхсӕвы кой дӕр нал кӕнӕм, фӕлӕ дзы Ныр та ӕддӕр райдыдтой дыууиссӕдзӕм бон дӕр. Афӕдзы хист. Бахатыр кӕ, фӕлӕ мӕнӕ нӕ кӕрты паддзахады зындгонд адӕмы чи нӕ царди, ахӕм нӕ уыди. Ӕмӕ иуылдӕр кӕнтытӕ уыдысты нӕ кӕрты, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ фӕтк афтӕ уыди. Ӕмӕ стӕй мӕнӕ ӕфсинтӕ уыдысты мӕнӕ нӕ хистӕртӕ, нӕ мадӕлтӕ, нӕ мӕнӕ Галазты Римма рухсаг уӕд, Чъырӕй дӕр ма ацагъта дуар, кӕнӕ дуар нӕ, фӕлӕ кӕрты къултӕ. Кӕртӕн йӕ мидӕггаг. О, йӕ мидӕггаг къул. Къултӕ. Алцӕмӕ дӕр арӕхст стыр. Уӕдӕ Анжела дӕр зӕгъдзӕнис, не? Кӕд хъуыды кӕны. Кӕд фарон нӕ уыди, не? Гыццыл цыдӕртӕ ма дзы хъуыды кӕнын. Фарон нӕ уыдис, о. Фӕлӕ цӕгут зӕгъон, уыди уӕд ресторанты уӕхӕдӕг дӕр тынг хорз хъуыды кӕнут, фӕлӕ дзы чындзӕхсӕвтӕ ничи кодта. Стӕй бирӕ нӕ уыдысты уӕд. Мӕнӕ дыууӕ къухӕнгуылдзтӕ ӕгӕр бирӕ сты, уӕд Дзӕуджыхъӕуы ресторанты ранымайӕн тынг дзӕбӕх цӕуы гас дӕр хъуыды кӕнут. Ӕмӕ дзы ничи кодта мӕнӕ ахӕм мадзӕлттӕ. Цы уыдис, цинӕй, зианӕй иуылдӕр кӕртыты уыдысты. Мӕнӕн дӕр афтӕ уыдис. Кӕрты хӕдзары, фыды хӕдзары дзӕбӕхгӕнӕнтӕ уыдис, парахат кӕрт, ода нӕ хъӕу кӕрӕдзимӕ фӕкӕсӕм, стыр диссаг сты, уӕддӕр ма абон дӕр. Ну, ам та Дзӕуджыхъӕуы уый дӕр уыди кӕрты. Тынг хорз сыхӕгтӕ ӕмӕ алцӕмӕ дӕр фӕкастысты. Ӕз уымӕ рӕстӕг радтон мӕ диссаджы ныхас кӕнут, афтӕ уӕм хъусин мӕ хъусин. Фӕлӕ мӕнӕй у сызгъӕрин кӕсаг. Кӕмӕ цы хъуыдытӕ ис? Зӕгъӕнтӕ йӕхимидӕг ма куы рцӕуой, уе нкъарӕнтӕ. Ага. Ӕртӕ. Ӕртӕ. Алкӕмӕн дӕр ӕртӕ фӕнды? Алкӕмӕн дӕр ӕртӕйы бар. Фӕйнӕ иу, фӕйнӕ иу дӕр. Уӕхимидӕг сӕ зӕгъут, мӕ бантысӕнт. Ныр цытӕ дзурыс? Фыццаг... Ӕцӕг куы рцӕуой, уӕд-иу ӕрбацӕут ногӕй мӕнӕ нӕ равдыстмӕ, мӕ зӕгъдзыстут. Иуӕн дзы хъӕрӕй зӕгъӕн ис? Куыд та ды пам ницӕмӕй тӕрсыс, афтӕ мӕм кӕсы. Цӕссыдӕй нӕ тӕрсыс, нӕ? Нӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ, хомӕй ӕвӕццӕгӕн не ппӕтмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн хосы иу курдиати. Мӕнӕ ӕртӕккӕ цы взӕр низы хабӕрттӕ цӕуы. Хёдонӕй Ирыстон хызт куыд уа, досы ӕрфӕнын ракӕнӕд. Сызгъӕрин кӕсаг. Ӕнӕхъӕн дуне, фӕлӕ Батразӕй та Ирыстон. Уӕрӕсе дӕр, дуне дӕр. Уӕрӕсе дӕр, Уӕрӕсе дӕр. Афтӕ, уымӕн ӕмӕ Ема Хуыцау зӕгъӕн. Тынг уӕззау рӕстӕг ныртӕккӕ. Ныртӕккӕ Уӕд та ма ӕртӕккӕ Хуыцау дӕумӕ хъусы. Бирӕтӕ йӕм фӕкувынц, уӕд та ма дӕ рӕстӕг у ацы Афтӕ, афтӕ. Кӕд зӕгъын, Якубовичы хуызӕн ды дӕр лӕвӕрттӕ бирӕ уарзыс. Мӕ лӕвӕрттӕ чи нӕ Ӕмӕ дын ӕрбахастон мӕнӕ мӕн тыххӕй куы дзырдтай, уӕд мӕ фыды тыххӕй загътай, мӕ дын стыр бузныг, кӕй ӕрхъуыды кодтай. Мӕ дын мӕнӕ Стӕй дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, Тамерлан, ӕвӕццӕгӕн, исты куыстытӕ баззадис ӕмӕ сӕ кӕронмӕ хӕццӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕртӕккӕ мӕнӕ цыппӕрӕм чиныг рацыди, дынджыр дзырдуатыл кусын райдыдтам. Ӕмӕ мӕнӕ цыппар азы нал и, ӕмӕ ацы цыппар азмӕ уыцы дзырдуат фестӕм, ӕмӕ дынджыр дзырдуат рауадзи, ирон-уырыссаг дзырдуат. Ӕмӕ дзы мӕнӕ ӕртӕккӕ йӕ цыппӕрӕм чиныг сцӕттӕ кодтам. Ӕмӕ куы рацӕуа, уӕд Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, пайда уыдзӕни ирон ӕвзагыл чи кусы, уыдоныл. Стӕй ӕнӕуый дӕр ирон адӕмӕн. Ӕмӕ зӕгъын дын, мӕнӕ гыццыл цыбыр ирон уырыссаг уырыссаг ирон дзырдуат ӕрбахастон. Нӕ фыды дзырдуат ногӕй та рауагътой, ӕмӕ дзы зонын скъоладзаутӕ дӕр пайда кӕнынц. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дынджыр дӕр дзы пайда кӕндзынӕн. Уӕ дынджыр мыггаг дӕуӕн дынджыр дзырдуат ӕрбахӕсдзынӕн ды уӕддӕр ахӕм куырыхон адӕймаг дӕ. Емӕ дын ацы дзырдуат дӕттын ӕмӕ уӕ бинонты кӕстӕртӕн фӕдзӕхсын. Ирина дӕр уын балӕвар кодта ирон къӕлиндар. Ерман Анжела факультетмӕ. Афтид къухӕй ӕрбацыдтӕн. Ныхас дӕттын дын фӕзындзынӕн ирон филологийы факультеты. Дӕхӕдӕг-иу дӕ лӕвармӕ фӕзынд дӕ хорзӕхӕй, Аким. Ирон къӕлиндар, зӕгъгӕ, уый фыццаг ирон къӕлиндар у ӕмӕ йӕ ацы азӕн у, фӕлӕ ома науи дӕр нӕма уыдис. О, о, ирон къӕлиндар мӕнӕ ахӕм нӕ уыди. Кӕрӕй-кӕронмӕ йӕ текст иронау. Иууылдӕр йӕ тексттӕ иронау, тынг тынг диссаджы хорз къӕлиндар у. Ӕмӕ йӕ рауагъта рауагъдад Ир, йӕ автор у Сӕрӕкты Алла, ӕмӕ йӕ уадзмӕ зоной, уый дӕр. Кӕсдзынӕн ӕй Мӕскуыйы. Кӕсгӕйӕ кӕ. Алы бон дзы сыф скъуындзынӕн мӕ чиныг Дӕ кой дӕр дзы и, дӕ кой дӕр дзы и. Федтат, Анжелайы лӕвармӕ та мах нхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Махӕн дӕр йӕ равдисут. Сымах дӕр бахондзыстӕм. Цард хорз у, цӕрын дзы хъӕуы. Хъӕлдзӕгӕй цӕрын хъӕуы, мӕнмӕ алцӕмӕн дӕр кӕрон ис. Чи зыдта, ӕмӕ Тамерлан афтӕ раджы ацӕудзӕн. Мӕн бузныг зӕгъын, фӕзынут-иу мӕнӕ сызгъӕрин кӕсагмӕ. Цы ӕнкъарӕнтӕ уым уыдис, цы, чи цы загъта йӕхицӕн, куы Чи цы сфӕнд кодта, уыдон? Цы сфӕнд кодта. О, къухы бафтӕн, цаджыдӕр. Стӕм бузныг зӕгъын, абон мӕ программӕйы уыдис Салбиты Иринӕ, Гуыриаты Эльмирӕ ӕмӕ Кузойты Анжела. Нӕ ног равдыстмӕ.